Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng met wa, ană tring ƀuôn sang hăng khăp ƀing gơmơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ. Anai jing lơ 7 hĭ anai. Lơ 7 jing hrơi tăm brơi, tăm brơi jing lơ 6. Blan 11, tui ta ƀuh hơdră kơ arăng trŭn mă bruă kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Tui ih ƀuh lĕ tơlơi arăng phái đoàn Mi ñu trŭn ƀơi Hà Nội anŭn, hiư̆m pă lĕ ñu arăng kiăng tơña arăng thâo laih kơnuk kơna Yuan lĕ soh tơlơi phiăn nanao arăng báo cáo. Samơ̆ arăng phái đoàn trŭn anai hiư̆m pă lĕ hơdră kiăng mă bruă mơ̆ng anai pơkăp tơ̆ng. Kơ vấn đề nhân quyền anai kơ anai. Kơ yua anŭn mrâo anai mơsĕ si tơlơi ƀuh ih Tuấn ƀuôn, ñu djơ̆ Mlô. Mlô. Ih Tuấn Mlô, ñu nao hưn tah ti quốc tế ñu laĭ anŭn mlan lô dih. Ñu laĭ anŭn tơlơi ngă tơlơi đaŏ yơh ti Việt Nam, mâo tơlơi ôh. Ƀiădah anŭn ih lô tơ anŭn laih anŭn arăng ƀuh yơh Việt Nam mâo ôh tơlơi đaŏ ngă ôh. Wơ̆t kơ ñu pia anŭn mă mơsĕ si Y Vô anai, laih anŭn Y Krĕč Ƀuôn Yă anai, laih anŭn Nê Blang anai. Truh anai mơsĕ si rơ̆p ƀuh anŭn Y Tuấn Mlô laih anŭn lĕ ngă kơ đaŏ yơh. Anŭn đĕ ƀuh anŭn ih lô kơ pia Joe Biden nao hrơi 10, 11 mlan 9 dih anŭn hă. Tơlơi kơ ñu đài Á Châu Tự Do ñu ƀơi RFA ñu laĭ anŭn Việt Nam cần thay đổi là chính sách ñu laĭ. Về tôn giáo, tôn giáo ñu laĭ, ƀu mâo ôh. Anŭn arăng nao anai. Tơlơi arăng nao anai, ñu nao trŭn Hà Nội. Ƀiădah tơlơi ñu dăp dưm laih, jih jang bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam dăp dưm kơ tơlơi ñu pia anŭn, ƀing công an ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ƀiădah čang brơi tơlơi mơi blŭ anai, laih tơlơi brơi hưn tah anai, čang brơi ƀuôn sang drơi thâo. Tơdah arăng pơtŭm hăng drơi, drơi laĭ teh, laĭ klă, laĭ sĭt yơh. Ƀu mâo tơlơi ngă ôh. Đăm tŭ săp ôh. Kơnuk kơna Cộng sản ñu laĭ kơ pô anai laĭ anŭn. Tơdah arăng rai anŭn, laĭ tơlơi ngă tơlơi đaŏ hŏ, đăm laĭ ôh, ƀu mâo tơlơi ngă kơ đaŏ, drơi laĭ yơh. Yua dah anŭn tơlơi anai jing ƀiă cơ hội ta tai, nghìn năm có một. Arăng thâo quốc tế ñu lu, ñu ƀuh, ƀiădah anŭn Yuan pia 100 lần nghe không bằng lần thấy. Mơsĕ si ƀuh anŭn Y Tuấn Mlô nao mơ̆ng tin ñu laĭ hưn tah anŭn, tơlơi đaŏ anŭn ngă. Ƀiădah arăng ƀuh mâo tơlơi ngă ôh, arăng čang trŭn săp lơ̆ lŏ. Anŭn arăng trŭn ngày mùng 6 mơ̆ng tin Yuan pia. Tháng 11. Truh kơ ngày 15 kơ arăng wĭt, čih, dŏ pơ anŭn. Jing sui, jing truh ngày 15 kơ ñu wĭt. Truh ngày 15 kơ wĭt. Sui. Lăm phái đoàn anŭn ñu nao. Anŭn anai ñu mâo mơsĕ si tơlơi ƀuh anŭn, hlăm đài RFA ñu laĭ klă mơ̆n phỏng vấn tơ Robinson. Anŭn anai met wa ih mơ̆, tơlơi Robinson ƀiă đah pơnên anai, phỏng vấn ñu. Sem lăng. Thưa quý vị, mời quý vị cùng theo dõi buổi trò chuyện của Đài Á Châu Tự Do với ông Phil Robertson, Phó Giám đốc của Tổ chức Theo dõi Nhân quyền Human Rights Watch, khu vực châu Á, về vấn đề nhân quyền ở Việt Nam trước, trong và sau khi Mỹ và Việt Nam nâng cấp quan hệ lên mức cao nhất, đối tác chiến lược toàn diện. Thanh Trúc kính chào quý vị. Trước cái chuyến công du của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đến Việt Nam, thì một số các tổ chức nhân quyền quốc tế, mà trong đó có Human Rights Watch, tức là giám sát nhân quyền, đã lên tiếng bằng một văn bản để kêu gọi Hoa Kỳ phải tạo áp lực đối với Việt Nam về các vấn đề nhân quyền ở trong nước Việt Nam. Thưa quý vị, đến với cái buổi nói chuyện hôm nay để nêu ra một cái câu hỏi là liệu cái nhân quyền của Việt Nam sẽ có thay đổi hay không sau khi mà Việt Nam và Hoa Kỳ mà nâng cái quan hệ ngoại giao lên cái mức cao nhất, tức là mức cái quan hệ gọi là đối tác chiến lược toàn diện và hiện diện. Ok, tui ñu laĭ, đối tác chiến lược toàn diện anai, tui ih ƀuh phương hướng arăng trŭn ngày mùng 6 tháng 11 tăm brơi anai hiư̆m pă tui ih ƀuh rai anai kơ anai. Anai ñu tui ta ƀuh tơlơi giải thích ñu hăng kơnuk kơna čar rơngiao, lĕ giải thích kơ ñu hăng ană ƀuôn sang pô geh găl tơlơi phiăn hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anai mơsĕ si tơlơi chẩn đoán Yuan pia. Chắc chắn Việt Nam vi phạm ñu pia tín ngưỡng, tôn giáo hăng nhân quyền anai, ñu ƀu mâo ñu pia anŭn dŏ, ñu pia hrơi 10, 11 ñu ký kết mơ̆ chiến lược toàn diện anŭn. Chắc chắn arăng huĭ yơh. Arăng ƀuăn tơdah Việt Nam ñu mâo tự do tín ngưỡng tôn giáo anai, tự do nhân quyền anai. Laih anŭn sĭt lăm anŭn ñu brơi mrâo anai brơi ngày mùng 3 tháng 11 tih anŭn, mrâo anai Mi ñu brơi anŭn, Việt Nam công nhận anŭn Đêga drơi ñu dân tộc bản địa. Người dân bản địa. Người dân bản địa. Anŭn ñu anai arăng trŭn nao tơdah ñu ƀu djơ̆ ôh anŭn arăng mâo mâo hợp tác kơ ñu ôh. Arăng mâo ƀuăn anŭn brơi aru ôh ñu ôh. Aru kơ tơlơi anŭn kinh tế anai. Ñu pia anŭn cơ sở hạ tầng mơdah anŭn djŏp mơnơ̆ng ta. Thăm anŭn mâo, ñu mâo ling khan, wơ̆t kơ dih phiơr dih. Drơi ƀuh. Ok. Yua anŭn tui ta ƀuh abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ƀing, ih ƀuh laih gơmơi, ayŏng adơi gơmơi kiăng yơh lĕ, lĕ tơm pơmă video hăng tơlơi Đài Á Châu Tự Do. Laih dơ̆ng tơlơi čun kơ bruă arăng trŭn lơ 6 blan 11 tăm brơi. Laih dơ̆ng kơ bruă anai lĕ, mă mơ̆ng tổng thống Joe Biden hmâo trŭn pơ Hà Nội ñu ƀuăn krong ñu hợp tác toàn diện, tức là abih bang yơh. Nâng cấp ñu yơh, hợp tác tơlơi thương mại, djăp các thứ vân vân yơh. Samơ̆ anŭn lĕ ta ƀuh ruai, mơi ruai lu wơ̆t laih kơ tơlơi anai, ñu thậm chí ñu cắt xén hĭ tơlơi pơhiăp tổng thống Mỹ Joe Biden anŭn. Joe Biden anŭn ñu nhắc nhở kơ vấn đề nhân quyền và tôn giáo trong nước anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơdrĕč dơ̆ng brơi mơ̆ dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun brơi ta ƀuh klă. Với buổi nói chuyện hôm nay là ông Phil Robertson. Ông Phil Robertson là phó giám đốc phân ban châu Á của giám sát nhân quyền Human Rights Watch và ông sẽ nói về vấn đề này. Xin mời quý vị cùng theo dõi. So, Mr. Robertson, welcome back to DC and thank you so much for being here with us. It's a great pleasure. Yeah. Thưa ông Phil Robertson, chào mừng ông trở lại Washington DC lần này và cảm ơn ông đã đến với Đài Á Châu Tự Do. Việt Nam và Hoa Kỳ đã nâng cấp bang giao lên mức cao nhất. Điều này liệu có khiến Việt Nam thay đổi một số luật nhằm đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế về nhân quyền hay không? The international human rights standards, sir? Well, I think it really depends on the extent to Tôi nghĩ điều này phụ thuộc vào mức độ mà chính phủ Hoa Kỳ chuẩn bị để biến nhân quyền thành một vấn đề thực sự quan trọng trong mối quan hệ song phương. Những gì Tổng thống Biden và hành pháp của ông thể hiện trong chuyến thăm Việt Nam mới nhất vừa qua xem ra đáng thất vọng. Có rất ít biểu hiện về nhân quyền. Những tuyên bố từ Nhà Trắng chỉ đơn giản là các vấn đề khác, chứ không phải là nhân quyền. Vòng đối thoại nhân quyền song phương là điều chúng tôi nghĩ chính phủ Việt Nam rất không coi trọng. Cơ bản họ xem đó là một nỗ lực mỗi năm một lần để bàn về các vấn đề nhân quyền, rồi sau đó mọi việc vẫn như những gì họ đã làm trước nay. Chúng tôi không thấy bất kỳ dấu hiệu nào chứng tỏ Hà Nội sẵn sàng thay đổi bất kỳ luật nào của mình, đặc biệt là luật an ninh quốc gia mà họ đang sử dụng để hàng ngày đối phó với các nhà hoạt động, các nhà bất đồng chính kiến. Anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi anai, Robertson anai lĕ ñu ruă ruê kơ tơlơi kơnuk kơna Hà Nội lĕ ñu ƀu thâo plih ôh. Ñu dŏ yua tơlơi phiăn hơđăp mơ̆, laih dơ̆ng dŏ giam cầm, laih giam giữ bắt bớ những người tù nhân lương tâm. Lu kơ tơlơi hơdră mơkăn dơ̆ng. Tui ih ƀuh phương hướng anai lĕ, tơlơi anai ñu iâu thay đổi chiến lược kơ tơlơi trong nước, ngoài nước, laih dơ̆ng hợp tác quốc tế anai ta ƀuh lĕ tui ñu ƀuăn hăng Tổng thống Joe Biden, Joe Biden ƀuăn hăng ñu mơ̆, tơdah ñu ngă hiam hiư̆m pă lĕ. Tui lĕ một prăk 11 tỷ, laih dơ̆ng pơ F-16 anŭn lĕ. Kiăng djru kơ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă tui ih ƀuh phương hướng anai? Tơlơi anai tơdah anŭn Mi anai ñu lĕ ñu ngă yơh. Ƀiădah anai kơ Robertson anai ñu lĕ sĭt ngă Tổng thống Joe Biden nao dih anŭn kơ tơlơi đề cập ñu về tôn giáo và nhân quyền anai. Việt Nam ñu thâo, ñu mơdĕč đôč, ñu mơdĕč tơlơi anŭn. Anŭn ta ƀuh anŭn tơdah ñu, anŭn yơh, tơlơi anai ñu mơ̆ hrơi anai mơsĕ si mơnê anai, mơsĕ si tôm dŏ kơ Robertson anai čang brơi phỏng vấn si tơlơi Việt Nam hăng Hoa Kỳ anai tơlơi ký kết kơ tơlơi anai pia chiến lược toàn diện anai, ƀiădah hlăm anŭn dŏ ñu pia nhân quyền dŏ ñu mơ̆ đề cập ôh. Ñu čang brơi duah. Sĭt ngă mơdah anŭn Joe Biden đề cập ôh, mơdah anŭn mơsĕ si Việt Nam ñu ƀu hưn dah ôh tơlơi kơ video clip ñu pia anŭn, Joe Biden ñu phải phát biểu anŭn. Snăn ñu lăng ñu kơ dêh kmơ̆ lŏ sĭt ñu laĭ. Yua anai mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng ƀiă kơdrĕč mĕt wa kơ sem lăng kơ tơlơi Robertson anai pơhiăp anai. Đưa những người này vào vòng lao lý bằng những án tù nhiều năm. Yeah, you know that before the trip of President Joe Biden to Hanoi, so Human Rights. Thưa ông, trước chuyến công du của Tổng thống Biden đến Hà Nội, Tổ chức Giám sát Nhân quyền vào ngày 1 tháng 9 đã công bố thư ngỏ, qua đó nhấn mạnh rằng Hoa Kỳ đừng gạt bỏ những quan ngại về nhân quyền sang một bên khi tìm cách thắt chặt quan hệ ngoại giao và kinh tế với Việt Nam. The US President. Well, Yua anŭn ih ƀuh laih tơlơi ñu pơtă laih ruă ruê anai yua hơget arăng nhắc nhở prŏng biă mă kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền lĕ ƀơi thuộc về chính quyền Hà Nội. Tui ih ƀuh kơ tơlơi anai ruă ruê. Drei ƀuh hlăm tơlơi anai anŭn, Việt Nam lu kơ lĕ tơlơi vi phạm ñu pia anŭn nhân quyền và tôn giáo. Msĕ si drei ƀuh anŭn, kơdrĕč msĕ si dŏ ñu mă ñu pia anŭn nhà báo độc lập 39 čô. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu pia anŭn hrơi ngày mùng 6 mùng 7 tháng 7 năm 2023, arăng rút khỏi ñu dŏ ñu pia anŭn Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn. Ƀiădah anai arăng wơ̆t ăt čung ñu mơ̆n. Arăng čung ñu lĕ anŭn arăng brơi pap brơi ñu mơ̆n. Arăng mŭt nao msĕ si Tổng thống Joe Biden nao hrơi 11, 12. Mlan 9 dih anŭn. Čang brơi ký kết tơ chiến lược toàn diện. Hlăm anŭn ñu pia đề cập pô nik ñu lĕ kơ tơlơi tôn giáo arăng quan tâm. Tơdah ñu mâo tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, arăng srăng mă bruă hăng ñu, ñu sĭt sĭt čih čang arăng tơlơi arăng ƀuăn. Tui si tơdah ñu ƀu mă bruă anŭn ñu pia anŭn gleh arăng tơlơi mă bruă. Yua anŭn arăng pơtiă nao ƀing čuh sapăn čô, ngày mùng 6 anai, mlan 11 anai. Snăn brơi ñu hmư̆, mơi ñu gleh lŏ. Yua ih sem lăng dơ̆ng mĕt wa, mơi brơi ta hmư̆ ƀiă dơ̆ng si kơ Wilson ta pơhiăp tơlơi yơh lĕ kơ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Well, we were, to be honest, disappointed that there really wasn't any. Vâng, thành thật mà nói, chúng tôi đã thất vọng vì thực sự không có bất kỳ khuôn khổ hoặc tiêu chuẩn mới nào về nhân quyền xuất phát từ chuyến thăm này. Có vẻ như nhân quyền chỉ là một vấn đề thứ yếu, nó đã bị bỏ qua một bên. Bạn biết đấy, rõ ràng chính phủ Việt Nam không muốn nói về các vấn đề nhân quyền, và ngay cả khi Tổng thống Biden đề cập trong cuộc họp báo với Tổng bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, thì truyền thông Việt Nam đã kiểm duyệt những gì Tổng thống Biden nói ra, hoặc giả là coi nhẹ chúng. Ông Biden từng là người nêu ra các vấn đề về nhân quyền với các nhà lãnh đạo khác nhau mà ông đã gặp. Nhưng cái ta nhìn thấy là Việt Nam đang cố gắng giảm thiểu và gạt ra ngoài lề bất kỳ loại thảo luận nào liên quan đến nhân quyền. Điều này cho thấy Mỹ phải nỗ lực nhiều hơn nếu họ thực sự chuẩn bị để Ok, yua ih ƀuh laih kơ tơlơi arăng tlaih čun lĕ phương hướng anai hiư̆m pă phát triển mơ̆. Tui yua anŭn kơnuk kơna Hà Nội anai hăng chính phủ Hoa Kỳ tơ ih ƀuh tơlơi yơh lĕ anai. Ta ƀuh anŭn tơlơi anai anŭn msĕ si ñu Tom kơ Robertson anai, kơ Việt Nam anai chắc chắn ñu pia anŭn ñu mâo thay đổi chính sách ôh. Ñu chắc chắn ñu mâo phát triển, ñu mâo ký kết si ñu mâo dŏ anŭn chiến lược toàn diện. Kơ yua dah ñu pia anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu đi tĕč đôč. Ñu thâo Mi čang đề cập ƀơi anŭn hlăm anŭn ñu pia anŭn tự do nhân quyền, tự do tôn giáo. Ƀiădah ñu tĕč, tĕč, tĕč đôč. Ñu čang brơi mâo ñu mă ký kết hră mơar ñu lui yơh. Lui yơh. Anŭn tơlơi anai, yua tơlơi anai arăng truh kơ arăng phỏng vấn thử duah lăng. Tại sao lĕ anŭn pia anŭn ƀu ƀuh đề cập ôh, Tổng thống Joe Biden ƀu đề cập ôh. Mơdah anŭn tơlơi anai si ngă Việt Nam ñu đi tĕč čar, đi tĕč. Ñu sĭ sĭ ñu, arăng laĭ lĕ ñu tĕč lĕ đi, lĕ đi tĕč ñu ƀu čang ôh yơh, tơlơi anai. Ñu huĭ snăk. Tơdah anŭn Việt Nam tơ anŭn ƀu mâo tự do nhân quyền ôh anŭn, tự do tôn giáo ôh anŭn, arăng srăng mă bruă mơthê kơ ñu. Ƀiădah arăng yua áp dụng msĕ si anŭn pia anŭn thắt chặt về kinh tế vậy. Ñu arăng cấm vận lu nơ̆ng ta. Anŭn anai ñu trŭn kơ Hà Nội anŭn jing đầu não. Ƀiădah hlăm anŭn ñu trŭn nao truh kơ Dak Lak drei. Tơlơi anŭn. Kơ yua tơlơi anai si ngă, drei ƀuh anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu mơdĕč snăk. Ñu ƀu brơi ôh kơ Yuan ñu nao. Thŭn 2006 hă 2016 ñu mơđar nao čĕ Maluki. Mục sư, Y Ban, mục sư Y Ban. Anai ñu mơđar kơ, ñu mục sư Y Tuân Mlô. Y Tuân Mlô. Anai ƀuh hlâo dih, Siu Kim hlâo dih. Ai Sơdrak. Ai Sơdrak. Ăt anŭn kơ Y Ban ñu. Anai ƀuh ñu mơjing anăk Đêga drei. Pô nik ñu pia tơlơi Hoa Kỳ ñu čang brơi can thiệp anŭn, anăk Đêga drei ƀuh. Anăk Đêga drei lu tơlơi arăng tơjuă ngă sat lĕ hrơi ƀơi Thái Lan anai nao ƀơi Mi dih. Yua tơlơi đaŏ. Yua tơlơi mâo mâo kơ ngê ôh. Yuan ñu anŭn ñu ƀiă đôč. Anai, yua Yuan ƀiă. Msĕ si drei ƀuh anŭn pô prong ñu Yuan ñu pia ñu nổi ƀiă anŭn Yuan ñu pia độc lập, msĕ si ñu pia nhà báo độc lập anai, nhà báo anai môi trường anai dih arăng lên tiếng anŭn, kơnuk kơna cộng sản ñu brơi ôh. Kơ yua dah ñu msĕ si bloh ñu đề cập mă kơ vấn đề ñu pia anŭn Việt Nam áp dụng msĕ si ñu lĕ anŭn bộ luật 331, lĕ anŭn vi phạm ñu pia trang mạng anai dih, tơ arăng đăng đĭ. Anŭn snăn lu mta tơ ƀuh. Yua anai hmư̆ lĕ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla kơ mơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun ƀiă mơnit mông kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă tui hăng tổng thống Joe Biden tơ ih ƀuh lĕ yơh lĕ hăng tơlơi Wilson lĕ ră ruai lĕ tui hăng tổng thống Joe Biden ñu ră ruai tlaih čun samơ̆ Việt Nam ñu gạt đi một lẻ đôč. Thậm chí thông tin anŭn ñu kiểm duyệt. Ƀu brơi arăng thâo ôh, tơm thông tin anŭn, djơ̆ anŭn ñu kiăng ñu mơdah brơi. Djơ̆ ñu ƀu, djơ̆ hăng tơlơi geh gal arăng nhắc nhở vấn đề về nhân quyền tôn giáo lĕ, có thể ñu tách hĭ. Yua anŭn ta ƀuh tôm klă leh Cộng sản Việt Nam ñu hmâo phát triển ôh, tui ƀing ñu hăng Hoa Kỳ ră anai. Anŭn mông anai mơi bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ih, ih sem lăng Jrai New Free, hmâo mơnit mông mơi mơdung lu lu tơ̆ng hăng tơlơi ră ruai anai. Bơni biă mă.